Hi, welcome back to my channel. Aji bi bosti manu khan, sabi. Enika mokoi khan aro ilaji khan sapha kuribo. Hoile bi aji tu first of all ami khan mokoi laga ghor banabole ase. To kinika etia shuru hoi ase, kinika finishing hobo, moi sundur para banai kena dikhai dibo de guys. Apuni khan stop nakuri kena sai lobi de, bosti manu khan enika ase, sabi. Hoile bi dikhai thaki bole ase. Hoile phone thik na thaka karne whole content ani kena dikhabo napari kena ena birai ase de guys. Sob para morom para subscribe aro like share kuri dibi koi kena apuni khan ke sob bishi chutu hoi kena request kuri ase de guys, sabi. He enika ase aji kam kuribo le tu. He bamboo bi etu sob bosti para anise de he. Malik tu etu ase. Ami ke salute dia ase. Thank you. Salute dia karne. Guys, etia tu khutum hoise de ami khan. Etu tu mokoi lagai lagai kene kiba banabole ase, sabi. Apuni khan bi kinika feel kura ase, comment section te comment kuri sabi. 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 Eman dangor ase de. Mokoi la ghor toh. Sabi. Enika kore ami khan toh. Ami khan la type toh. Aro sob mokoi etu khan toh, etu sob mokoi ase de. Ami asti asti dikhai dibo. Sabi guys, sob ulta phani sai kena khara kura ase. Etu mokoi la kheti tu dhamali nohoi de. Tu tina, bijan tu tu tina lagaise. Etu tu sob jama kuri kena yate jama hobole ase. Aji finally ami khan etu sabi. Ghor banaise, etia tu enika ase de. Yate tu musur net bichabo. Musur net bichai kene aro yate jama kuri kene thama tham lagabole ase. So, sai thakibi de, khutum hoise de, ami khan sabi. Enika ase de. Finally khutum hoise de, ami khan kheti ghor sabi. Enika kam kuri kene sob manu dukh paise. Ami khan bosti manu tu upai nai. Etu karne sob para ami la video sai kena subscribe kuri dibi aro like, share, comments etu tu napahoribi. Aro sabi de, enika finishing kurise. Etu tu dangor wala rakha laga. Aro etu ekta tu ki ase koile tu etu tu chutu room na. Etu tu eni saman khan ki ki khan rakhi bole. Sabi, bijan tu yate rakhibo ami khan tu. Enika ase de, sabi. Sundur ase na nai? Aro apuni khan bi ki feel kuri ase etu sob ami ke comments kuri dibi de, guys. Finally, chu, aji laga content tu eman tak hobo de. Sabi, etu khan sob mokoi tu utha nai. Khali phone te hoa karne ase. Side te bi khutum hi nahoi. Kheti ghor te uthi kena dikhai dibole bhabise hoile bi. Sabi, kheti ghor te uthi bole bhoi lage. Ami bi mota ase, muri bole tu. Etu karne eni mati para uthai kena dikhai ase de. So sabi, guys. Etia bishi dukh pai kena sob ja bika kha ase de, so guys. Sai thakibi.